Tangal daw, nag-uurnong tayo, tapno da tayo, kenti kadagupan ti iglesia. Rogyan na tayo rambakan, ti misteryo ti papatay, ken panagungar ti Apo. Tapno itong pal ti Apo, dahi tayo misteryo, simrek sa jay Jerusalem. Ilagitay nga ro, da si papasneg, ti makaisalakan nga si Sere. Ket sumurot tayo ken kuana, iti si bibiyag apamati. Indaluan ni Bishop Leopoldo Ausian ti panagkararag, ken panang medisyon di iti palaspas Wendo Ramos, iti Bangged Town Plaza. Senyal iti paningawagwag ti palaspas, iti rugin ti Semana Santa, ken pananglagip ti siserek ni Jose Cristo, ijay Jerusalem. Naruway a Katoliko ti nangyagwag ti Gemda palaspas, bayat iti panakabendisyon da, Manipod Town Plaza, aging iti St. James the Elder Cathedral. Mamati ni Bishop Ausian nagtultuloy tinaunay pamati dagiti Katoliko ken panikakaisada itasama na santa. Ipakita lang tamet ti pamati ken ni Apo Jesus ken makikaysa ken kuana dati panagtutok ipapatay panagungar na. So lalalo tatapo ti epekto met dati gubat di Middle East ket ngimato tilana kada amin pagpangato kada dati ti nga mapagpakadaan nga mangparigat ti tattao nga sagsagabaen tay tatakabsat ket agbaling nga dakkel nga krus kada isu nga ti awis na Jesus ket makikaysa tayo lata ken kuana iti panagtutuo panagsagsagaba na ipapatay na ti krus ket sapay kuma mangted tinamnama nga iti baylay giti panagungar na ket agbalay gitay tumetlag malampasan tayo maamin dagitoy nga rigat ken panubog ti biag kanapsa. Kabayatan na, nagbalimatan na ornos si panaglako ti palaspas, gaputo sa aning iti mismo asango ti simbaan ti nagpwestuan da, ngemket di iti municipal gym. May saka di tinabayagen nga gararami ti palaspas ni Lola Purisima ngagtawen ng 65. Tawen 1979, iti ang rugida nga garami ti palaspas, ken tinawen da ito yung ngaglako, kaduanay tanti manugang, kenapuko na. Di kami katugangak, sir, aglaklako, di Pangasinan, tapanggalatok, mahilig na kaglako ti Ramos. Tatan, di na ikamang mo ni katugangak dito, ita may pagkangadwa nga nagasawan, kunana. Intan na ko ngaglako ti Ramos, kunana, napamo ni katugangak di bantay, sir, kinarisum na. Ado ti da di uliba kada anibong di bantay, sir. So, sumursurot ako, ninggana tatan, sir. Tangtanlo kami lang, sir, hindi. Pero presyo, hindi rin ang higay. Sa nga pulo lang, sir, hindi. Tatan, naroon. Tatan ka, pikalmang ka, 50 pa naglakok tiyandaan. Tapos talot isang kagasot di rabii. Tatan, 35 man eh. Malaksi na pagsapulan da ti panagarami ti palaspas. Wagas pa na ito ni Lola Purisima, ang maitag ay ti unay pamati da iti na Marswa. Kabayatan na, inyawis may di Bishop Ausian ti panikikaysa ka iti nagdudong mga aktibidad itaas sa Semana Santa. No Martes Santo, at the Station General, at the Recollection ti Miyerkules Santo, at the Christmas ti Holy Thursday, ken at the datay pauding nga pagrabiti Apo. Biyernes Santo ket at the Seven Last Words, ken panagagkag iti panagtutuok ni Apo babaen ti panagdaydayo ti Santan nga Cruz ken adto Vigilia ken danto Domingo Sabet iso ti panagungar ti Apo. So maamin dagiti aktibidades Apo ken makikaysa tayo ken Apo Jesus iti naindaklan nga mauding nga aldaw met ti kabibiyag na dito ina nga daga ket sapay kuma babaen dati nga panikikaysa tayo palaganen na iti rikrik na tayo nga makipaset ket ikanatay ti dakkel nga namnaman. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.